largamos la primera manga de la categoría escuela. Categoría escuela, en cualquier momento largamos la primera manga. Atención los pilotos.
Ignacio Quirós y Benjamín Ortiz, pilotos categoría promocional. Alberto Arenas, Luis Ávila, Ignacio Quirós, Benjamín Ortiz, a grilla de largada. Pilotos categoría máster, Cristian Arce, Cristóbal Alicera, Javier Ortiz, Andrés Bustamante, Claudio Figueroa y Pablo Oyarzún, categoría máster a grilla de largada. Vamos a dar inicio a la primera manga de la categoría promocional y categoría máster.